District Adult Education Asai Hemalong Official Pen Akapre Kachokamar Methang Asai Hemalong Kichidobang Wepusi Akoi P. Rengbong Home Higher Secondary School along Fire Brigade apothak mock drill apothak Charlie Osomara Tumpen Chirok Toka Maikang. Longdang Tok Berong Kichengsi Andeng Lun Kanumalin Kibipon. District Adult Education Officer Asai Hemlong Kedamtang Aruni Pain Kora Pliarni Ferangke Kohumrita Mahut Hadak Arni Tilipo Paisa Pormalom Pensitami Hadak Officer Pen Tenglo Akapreka Chuka Maratum Ke Nunata Saihem Kidot Heglongle Bangso Officer Pen Karjo Hut Kethan Ateng Ke Alang Litum Suti Mate Kestangapan Low Impact Office along Pipe Officer Inudver Adjoining Council along Pen GST Akam Ke Claim Nangjita Dupiglang Athe ake claim nangji akam dupik sitame pending edlo puta pherangke angno official ningje anparta chiklo by no along derchet lote huri saititi sitame bainong long lote saihem ke damjia phan ninghang bang be puta akoi long laso sai kam ke claim sunglo lase arpu ke do cm em atum lahai puta kelang cari din si keme news desk report news 24 Karbiang long. Larchika Teron Pipen Patir Pisipini Rengbong Home Higher Secondary School Ahemalong Arnisia Farman Awareness Camping and Mock Drill Apothak Cherok Toka Maikedeng Bangso Mailong Principal Longsing Timung Apan Po Karbia Pohopen Karchupon Asaideng Lasopi Station Officer of Fire and Emergency Service Jointo Rong Pipen Mikicho Hut Mati Emergency Ahut Koson Pensi Keklem Pon Nangjima Wapothak Chario Somaratuma Pan Product Pen Than Pachinipon Anparta Chikli ke bang hut langit he hut lapente accident hut sitame kerapen ke pajok thekjia phan than pachinipon mailong sub officer Chabin Chandra Prabha fireman Nipen Kachari driver Arun Difusa tumpen cherap chitodon Dipuban Belta Pangda Pon Kasteka News 24 Karbiang long. Duaramla constituency arlo kedamtang aruni pain kora trok arni longdang tok biarong along organizer Chandro terang lapente alang liare sangho tumpen cepatir pi ponsi kepa phihup rong mate inlong angbong rong atok anu ari soi janga to phan cerok tok jia phan alang li tumpen bor i ponsi ada por phainer kepa porpen longdang tok biarong along ubi chingthur asong lama ingthur pon bangso pena phik kithur mi ubi atuma phan ason ka cepate Noi kepajer asai dengpo bangso mailong ubi chingthur amai puromen tok bipen mai jalin ponsi bangso mailong ex board chairman Lipson be manpeng kachetong don anparta boy thlangso ke CS zone akong chunbang Dhuniram be boy thlangso ke CS zone ex secretary Rajan Ronghang pen danglok pinan kiti kidingtum chetong don news desk report ada kacepati tumrong aji biji dak nitundan ningarong aji pendak rong aji biji pulo pen ini panta nang singwai pen kerap matap nak pidung biji sore nak pidung thap pulo ni kita biji sore pidung lo lah dak arong niliga cini do na teng pulo dak rong mekar parla tunda poisa tangka cirung lo sama jamrab lo apa na kana sul pulo tengsen ingkan lo video Pining di pondet lang tengkon dari la alang litung kacingwai atengkan nikan wangala so rongaje biji so cingwai lo kepeneng ba ke ceng lo moneng ke ningkreng ning cipen di pon do salang litung cetan lo